Ya. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Hello warahmatullahi wabarakatuh. everyone. We are from the group 9 that consists myself, Fahmi Bayu Anugrah. We're also Irfan Risyanto and Nurul Rizky Fadila. So today we're going to discuss about cognitive and meaning. So without further ado, maybe will be presented by Irfan. So Irfan, thanks yours. Okay, thank you, Fahmi. So the first item that we're going to deliver is the semantics of categorization. Categorization is an important topic in semantics because language can be seen as means of categorizing experience. A word like flower, for example, categorizes an indefinitely large number of different entities in the word, as well as example of a single kind of thing. According to Reimer, there are two categories of semantics, that is classical category and prototype category. Nah, jadi di semantik itu ada dua kategori. Yang pertama adalah classical category, dan yang kedua adalah prototype category. Oke, buat yang pertama, the first thing, classical category. The classical view on which membership of a given category is an either or property, with no in-between cases. For example, on the classical view, something either is or not a flower, or alive or red. Nah, jadi di classical kategori ini, makna suatu kata atau pokoknya suatu kata itu nggak ada arti lainnya. Kalau di sini kan flower, ya udah artinya flower aja, nggak ada arti lainnya. Nah, di dalam classical kategori ini ada, oh ya, iya, classical kategori ini menurut Aristoteles di dalam bukunya, ada judul bukunya itu categorization kalau in English. Nah, menurut dia itu ada substance, quantity, qualification, relative, terus ada where or place, when or time, being in position, having or state, doing or action, being affected or affection. Okay, the next is substance. Substance is that which cannot be predicated of anything or be said to be in anything. Hence, this particular man or that particular tree are substance. Later in the text, Aristotle called this particular primary substance to distinguish them from secondary substance, which are universals and can be predicated. Hence, Socrates is a primary substance, while man is a secondary substance. Man is predicated of Socrates, and therefore all that is predicated of man is predicated of Socrates. Nah, kalau substance ini dia sama intinya kayak tadi classical semantics. Dia juga nggak ada arti lain atau nggak bisa diklasifikasikan ke arti lain. Kayak di sini contohnya ada man, ya udah man aja, and then tree juga tree aja gitu. Okay, next is quantity or how much. This is the extension of an object that may be either discrete or discontinuous. Further, its parts may or may not have relative positions to each other. All medieval discussion about the nature of the continuum of the infinite and infinitely divisible are a long footnote to this text. It is of great importance in the development of mathematical ideas in the medieval and late scholastic period. Kalau quantity ini biasanya berhubungan dengan nomor, terus di sini contohnya ada misalnya kayak 2 kubik panjangnya, ya 2 kubik volumenya, and then space, terus ada lama waktu juga, etc. The next is qualification. Qualification or quality. What kind or quality, this determination characterize the nature of an object. Nah, kalau kualifikasi ini ya gimana sih sebuah objek itu dikarakterisasikan, dideskripsikan, bisa kita bilang. Kayak contohnya ada white, and then black, ada grammatical, hot, sweet, curved, and straight. Itu kayak gimana sih bentuk-bentuk dari suatu objek, misalnya warnanya putih, hitam, dan lain-lain. Oke, kemudian the next relative, this is the way one object may be related to one another. Kalau yang ini dia bagaimana sebuah objek itu bisa related antara satu dan yang lainnya. Contohnya ada double, ada half, ada large, master,
knowledge, and etc. Okay, the next item will be delivered by my friend Nurul Rizky. Times is yours. Okay, thank you, Irfan. And the next items will be delivered by me. The next item is where and when. Where or a place position in relation to the surrounding environment. Kayak contohnya di sini tuh kayak di pasar. Nah, karena tidak ada makna lain selain pasar. Pasar itu tempat belanja, udah pasar-pasar aja gitu. Terus ada di sekolah dan sebagainya. And the next, when or time. Position in relation to the course of event. Pada contohnya tuh kayak kemarin, minggu lalu, tahun lalu. Ya maknanya cuman hanya itu aja, makna literalnya hanya itu aja. Next, being in a position. Being in a position, posture, attitude. The examples Aristotle gives that indicate that he means a condition of rest resulting from action. Lying, sitting, standing. This position may be taken as the end of the point for the corresponding action. The term is, however, frequently taken to mean the relative position of the parts of an object, usually living object, given that the position of the part is inseparable from the state of the rest implied. Jadi itu posisi, ya seperti yang dikatakan tadi contohnya dari Aristotle, kayak berbaring, duduk, berdiri, dan sebagainya. Next, having or state condition. Having or state condition. The examples Aristotle gives indicate that he mean a condition of rest resulting from an eviction. For example, being acted on, shoot, armed. The term is, however, frequently taken to mean determination arising from the physical accoutrements of an object. For example, one shoes, one arms, etc. Traditionally, this category is also called a habitus. It is from Latin, to have. Next, next one. Doing or action. Doing or action, the production of change in some other objects or in the agent itself. Jadi doing or action kayak aktivitas sehari-hari yang maknanya kayak udah misal kayak sweeping, menyapu, terus melihat see dan sebagainya. Next, affected or eviction. The reception of change from some other object or from the affected object itself. Aristotle's name passion for this category has traditionally been translated into English as affection and passion, also passivity. Easily means misinterpreted to refer only or mainly to affection as an emotion or to emotional passion. For action, he gave the example to lance, to cauterize, for affection, or to be lanced, to be cauterized, and etc. Next. And the next category, beside of classical category, is prototype category. This prototype point of view in which category structured in terms of a central tendency. On this view, categories like flower, lie, or red each have more or less central prototype members. Jadi pada dasarnya prototype kategori ini mempunyai makna lebih luas daripada klasikal kategori yang cuma punya makna literal itu aja. Seperti kita contohnya bunga. Bunga itu kalau diperluas itu bakal banyak jenisnya, ada bunga matahari, bunga mawar, dan bunga apapun itu. Okay. And the next slide will be delivered by Fahmi Bayu. Fahmi, time is yours. Wait, all right, wait a minute. So, next is a prototype. In this prototype theory, any given concept in any given language has a real world example that best represents this concept.
For example, when asked to give an example of concept of bird. Jadi prototype itu merupakan makna representasi yang paling umum digunakan atau yang paling universal. Jadi what is the first thing that appears in your mind when I talk about bird? Pasti banyak orang yang berpikir kalau yang muncul di kepalanya itu seperti burung merpati atau burung gereja or something like that. Tapi kan kita tahu karakter dari burung itu seperti punya paruh, lalu berbulu, ada sayapnya, dia bertelur juga, seperti itu. Tapi dari ciri tersebut, ada juga hal lain yang memiliki ciri yang sama tapi bukan burung. Contohnya, misalnya ada penguin dan bebek. Penguin dan bebek itu dia bukan burung, tapi dia sebangsanya burung. Nah, jadi burung itu penggambaran universal atau penggambaran umum dari yang namanya unggas. Nah, coba next. Nah, di sini kita lihat yang di paling tengah itu adalah burung robin atau burung yang paling sering muncul di kepala kita sebagai penggambaran burung yang berkicau, terbang, dan lain-lain. Nah, semakin dia menjauh dari posisi tengah dan semakin ke pinggir, misalnya seperti ostrich atau burung unta, maka dia semakin karakteristiknya juga semakin menjauh. Contohnya misalnya ostrich itu kan burung unta. Jadi pada saat kita membayangkan burung, nggak mungkin yang muncul langsung burung unta yang di kepala kita, pasti cenderung seperti burung merpati atau burung yang pada umumnya gitu. Jadi prototipe itu penggambaran yang paling umum gitu. Next. Cognitive semantics. Cognitive semantics seeks to explore natural human interactions associated with the environment and the world, not only limited to linguistic knowledge, which is covered in the dictionary. Cognitive semantics is an entry point for other broader knowledge, namely cultural knowledge and human experience. Jadi cognitive semantics itu cenderung tentang bagaimana sebuah kata itu diperluas oleh pikiran kita. Jadi nggak adanya sebuah kata atau kalimat itu nggak hanya sekedar sesuai apa yang ada di kamus, tapi dia bisa dikembangkan lagi dengan critical thinking kita. Sebagai contohnya misalnya, next. The example, the King of France, Raja Prancis. Nah, secara kognitif, arti kognitifnya bahwa pada kenyataannya ada yang namanya raja di Prancis. Nah, jika diperluas, maka raja itu adalah seorang pria dewasa dan merupakan seorang pemimpin. Nah, lalu yang kedua ada everybody knows that John is gay. So, secara cognitive meaning bahwa everybody knows itu bisa diartikan bahwa itu fakta. Jadi faktanya bahwa John itu adalah gay. Nah, namun jika diperluas atau dijabarkan, maka artinya akan menjadi John is male, doesn't like female, and everybody knows it. Gitu. Lalu ada I dream that I was rich. Nah, di sini misalnya secara literal artinya bahwa aku bermimpi aku menjadi kaya. Nah, secara cognitive meaning itu menjadi mimpi itu kan adalah sesuatu yang nggak nyata. Nah, jika diperluas menjadi mimpi menjadi kaya, tapi pada kenyataannya tidak. Next. Metaphor. On the traditional view of metaphor, metaphors are assumed not to reveal anything fundamental about the nature of meaning. Metaphor was originally a category of literary and rhetorical analysis, not of linguistic description. In contrast, a tradition of research inaugurated by Lakoff and Johnson in 1980 has demonstrated the ambiguity of metaphor in ordinary every speech and claim that it has a central importance in a language structure. Jadi pada dasarnya metafor itu kan ibaratnya perumpamaan atau perbandingan gitu. Jadi secara pemahaman itu metafor itu tidak bisa sekedar diartikan literal, secara literal saja. Misalnya dalam puisi itu banyak sekali yang namanya metafor, dan kita nggak bisa membandingkan
manusia dan benda mati ya secara literal gitu aja gitu. Misalnya you are flower, bukan berarti orang itu bunga, tapi dia itu kayak ibaratnya bagaimana kita karakteristik dari bunga itu ada pada orang tersebut gitu. Okay, next. Next, metonymy. Metonymy is the concept related by metonymy that can be understood as contiguous to neighboring each other, either conceptual or in the real world. Metonymy do not serve the structure on concept in terms of another. It is not possible to articulate the detailed mapping we establish in the law of application cases. Instead, they draw on the association within a single conceptual domain, allowing one part of a concept to convey another. So, pada dasarnya itu metonymy itu kan berasal dari bahasa Greek atau Yunani yang metonymia yang artinya mengubah nama. Nah, di sini mengubah nama itu artinya kita mengubah suatu kata menjadi kata lain, tapi memiliki arti yang sama. Biasanya para sastrawan atau ya gitu menggunakannya untuk memperindah atau memperkuat. Sebagai contoh misalnya Bali, Bali itu Pulau Dewata. Nah, orang udah tahu kalau Pulau Dewata itu adalah metonimi dari Bali. Gitu. Well, I think that's all the explanation that we can provide. Any question, guys? I have a question, please. Okay, Ade. Okay. Okay, hold on. Yeah. Okay. So just on the previous slide, you explained about a metaphor, right? So I'm just wondering, can you give me some examples of metaphor in semantics, please? Just to make it clearer and maybe explain how it could be the example of metaphor in semantic. Thank you. Okay, thank you, Ade. Any others? Me. Okay, Wilda, go ahead. Okay, I have a question about metonymy. So can you guys give us an example more about metonymy and then metonymy, and then explain how can that word, the example, be categorized as a metonymy? Okay. Is it clear enough? Okay, thank you, Milda. Okay, okay, maybe we will take about 5 minutes to discuss about it. Wait.
Okay, maybe we would like to answer the questions from Ade's question that will be answered by my friends. So go ahead. Okay, the example of the metonymy metaphor is just like I will search in here. So it will be here. I took it from journal. So jadi sebenarnya itu metafora dalam semantik itu adalah sebuah konsep. I'm sorry, but your voice is so can't Okay. hear. Now test. What about this? Yeah, now it's good. Oke. Jadi metafora yang umum dalam semantik itu adalah metafora konseptual yang merupakan yang dimana itu ada apa namanya? Ada ranah sumber sama ranah sasaran. Nah, seperti di sini itu ada konsep cinta adalah tangisan. Nah, kenapa cinta itu bisa menjadi tangisan? Kita lihat di data dari lagu ya. Dari lagu. September was a month of tears. September adalah bulan tangisan. Ya kan? Jadi itu pada dasarnya cinta itu bisa berarti bahagia, senang, atau semacamnya, dan bisa juga sebagai apa namanya? Bisa juga sakit gitu, sakit. Jadi tuh misalnya di sini tears itu adalah apa? Relate sama cinta. Soalnya ada di sini nih bisa dilihat. Here's the reason for the teardrops. Tangisan di gitarku, di gitar. Berarti ranah sumber di sini adalah tears, tangisan. Ranah sasarannya cinta. Bisa diartikan ranah sumber itu tangisan itu menuju kepada apa? Kepada cinta di sini sasarannya. Karena ini lihat konteks lagu ya, ibaratnya gitu. Contoh lain itu seperti bentar. Nih. Konsep cinta adalah sebuah lagu. Misalnya di data nomor 4. Bentar. Nah. Kita lihat our song is the way you laugh. Lagu kita adalah caramu untuk tertawa. Nah, pada di sini konteks sini dalam segi arti di sini tuh ada lagu kita adalah caramu tertawa. Berarti pada waktu itu ada dua pasangan yang menyanyikan lagu bersama-sama dan mereka bahagia gitu. Jadi cinta itu bisa dikonsepkan dengan sebuah lagu. Udah gitu. Gimana, Dek? Is clear enough? Oke. Jadi itu seperti kayak makna tersirat gitu ya. Iya, lebih tepi ke sirat. Okay, that's very clear. Thank you. Okay, thank you for asking. Next, back to Fahmi Bayu. Bayu, monggo. All right. Okay, I would like to answer Hilda's question about example of metonymy. Jadi seperti yang tadi, metonymy itu ada beberapa ibaratnya beberapa cara untuk memahami metonymy itu. Yang pertama itu misalnya ada tentang penjulukan seperti tadi Pulau Dewata. Misalnya di luar negeri itu ada yang namanya misalnya Australia merupakan negeri kanguru, Cina merupakan negeri tirai bambu. Jika ada kalimat yang berbunyi seperti ini misalnya, sedang terjadi perang dingin antara negeri kanguru dan negeri tirai bambu. Nah, mereka tirai bambu dan kanguru itu merupakan metonymy dari kedua negara tersebut. Nah, contoh lain misalnya ada yang kita harus berpikir
atau menganalisis makna antara metonimi itu terlebih dahulu. Misalnya ada sebuah pena lebih menyakitkan daripada sebuah pedang. Nah, itu bukan berarti kita bertarung menggunakan pena dan pedang, tapi kita harus menganalisis dulu. Misalnya pena. Pena itu kan merupakan alat tulis. Saat kita menulis, maka ada yang namanya terwujud sebuah kata gitu. Nah, jadi sedangkan pedang itu menggambarkan fisik atau pertarungan, atau misalnya seperti tentara atau apa gitu. Nah, di situ bisa disimpulkan misalnya pena lebih menyakitkan daripada pedang. Di situ menjadi sebuah kata bisa lebih menyakitkan daripada serangan fisik gitu. Jadi emang kalau serangan fisik menyakitkan, tapi kan seiring berjalannya waktu itu akan sembuh gitu. Sedangkan kalau kata itu bahkan kalau sudah menyakitkan hati itu bakal lebih lama gitu untuk sembuh. Nah, misalnya juga untuk misalnya I don't understand what you are talking about because you are speaking with your mother tongue. Mother tongue itu artinya bukan berarti lidah ibu, tapi tongue di sini digunakan untuk menggambarkan bahasa. Jadi aku tidak mengerti apa yang kamu katakan karena kamu menggunakan bahasa ibu gitu. Gimana Milda? Okay, I get about metonymy. Thank you, Fahmi. You're welcome. Okay. Okay, because we have answered all questions that you give us. So I think that's all that we can present. So thank you so much for attending this class. And we are sorry if we make any mistakes. So thank you. And don't forget to fill the attendance form. Thank you guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Fahmi. Waalaikumsalam. Thank you.